Kalau gua, abang magayin. Tambah 20 na. Ha? Madali. Yang tinggi kata cinta, mereka sampai rasa tak bila kuat di dalam kenyataan. Ya, selamat datang Ketua Putra Fajar. Maaf talabek jurumudi menyapu. Di pepanjang jual kalagunan iku menempang jual lah gata gali-gali di lagu mamak itu. Kalau tikam me amayri balik tapi gali pantunyo kagarda nampe kapan. Kalau enggak kalau kapan tunyo tanam Pak Masure.
tanah tapasure isimanganan takalua pitia biru mata suida kadiundi dilarang urama iya nanakan ruai Yang mau judi di bawah Hah? Sudah di bawah. Mak PB membawa pesan dari data gali-gali. Tolong tikam dek Eri Tamala agak sana bulai pesan dari Mak PB seiring yang jauh data gali-gali. pai mamanci atau kata pema ibu umpan rapi upi mulai kada kanila karayo jadi udah indo jebolan pada sapantun dan takile dipakai urang tio ari panian anak ayah rumah izin sainggo janjang sajo iya lari sawai Dipapanjanglah kalagunan niko dari mak ayam putih tabang siang nan bujangkan niko jo tasabi namo de arilah lari malam nan bantagul yang lama nangi di rumah nama PB iyo tapaso balik pulang le sabab dari itu ndak jadi mak PB ndak jadi mak ayam putih tabang siang mantakan orang itu kabut pagi do dialah maat banaba itu bana pasan dari mak ayam putih tabang siang. Pesan dari meja belakang, taraga mendengar saluang dari generasi penerus anak bujang tasabui namo. Ba'a pulo, lai kamairing-iring bentuk iman panjang ko pesan dari orang belakang. Kato bajawe di ujung pantun dari Amairi Tamala tanah tu bara bananan tak basure ri baa nya Ma Indo kananya ba itu mana pesan dari Ma Indo ya kalau larami orang ya error sali deh Tunggu saja. Dipapanjang kalau niko deh Pak. Mendengar pesan dari mak ayam putih tabang siang sama tago. Iyo kalau tipa di nama jilbab sirah ko. Iyo Pak banana kamantakan kabur pagi. Bara orang anak tiri nang kadigadangkan. Lai rasa-rasanya nggak bisa ditambah hati aja. Itu kan pesan dari Pak sama ko. Dipapanjang. Nah buat saleh namanya tuh. Magandang alasan di pera, alasan di banamo, ada itu enggak banamo,
kasandaran atau hijau asal jabawi kia rumah batingkan alun-alun katampai putih mana rawang baju mana manjuang paranginan dan itu biarlah saparopan kon dari Amairi dulu bapasan mak buyong kalau kebangan kalau dipak ini buah salik itu kan ada sadale paan may kampung pagi itu untuk pelalo saja itu mana pasan dari mak buyong kasih sayang yang pandai urai kau bau tengah dunia akhirat itu bersumpah bajawe tangan denangkan doa coba pikir baik yang kau tasan kogir tak ada arek kape kurang kiamai dunia dinantikan lari sawai Pai maninja nilingku api iman Pai di bawah tabantang danau tanpa nandari tanjung raya Udah Indo tadang sakit ikut santano tak balas silau labia balas nanai tawai iya nanai kanduang dua pasan sama lagi ini pasangan pertama dari Mak Pepi tolong tikam dek urang kayu tanah memainkan benata sabuk namo sampaian bena kebujanyo pasan barikuinyo dari Dabujang Tarubo jebatu kita mau semalamku tolong tikam dek Amairi tamala agak sana bulai pasan dari Dabujang Tarubo batu kita mau semalamku Pakan magi dapatkan kapal balanya dimai dan selasa balanya rami kedua dalam daerah jelatan kamang dulu takatung pakan kami kamang mulia pakan senayan urang gadri kampung tinggi nan kandua Aku deket telah di sinana Aku jauh tolonglah kanan Kolai di dalam hati jiwa Lai bani ai batali panjang Sayang nan indah kunjung api Selagi nyawa di kandung badan Iya lari samai oh lalai kasih putih bacarai hati iya nanaikan buang
Oi malam sekali nangku napapantang indah gamandi kota mandi kasuala muko dan naik baladang tanah rata kota nampawah kasulido di sinan selasia ilapai nan kau doang biarlah sepantun satangah pantun dulu dipapanjang juga kalagunan iku dari gepeng kok si anak kanaya lah 10 tahun nanda jasa kalina koma nanda pantang indah tak jadi kau tak jadi bermain saja kau dilarang dalam banyak merantau jauhan lagi itu dia pun pagi niat bilang suang kenapa aku iyo papasan na uyong kabake yanti na sana maninatun kalau yanti kabarenang lurih-lurih pandangan kabake paat na sana nganti beliau kalau yanti mandok kapiplan deko ndak rancak saya do pasan dari mak uyong ko anak denai nampak tanyo lai batigo sedang digadangkan lai ko sayang karena ambo ko candonyo ko iyo niat paat ka disampaikan giwong lai ko talo bawah aja ambo diangkut pagi dan naik batang penyo lai basawah banyak pulau paat enak layoy ayo kalau tipak dipaat lah balimo jana niko yolo nado kejadiannya untuk kasuri ke belakang lewe itu mana pasan dari paat ya dia makanya dari Mak Pepe sesudah itu tolong tikam deh urang kayu tanam ko itu bana nampak ketokan
Lawatigo denay mapunyo junjuangan Inda ada talok mamimpiangamu De anak banyak korponyo Sayang nanda sabananyo Sayang nonan dimulik sajo Baitu musuh denay katokan apaat Oi oi elang Ayo. Agak-agak seketik betantun yanti kalau dipak aku namu rempak dia bepatang tuh. Nah bisa dipak. Wala lang yun. Ya biasa na boleh malaki kandak dari mak bebe gitu. Bari. Jangan dekat sama lampu Ku sampai pimatang sampai rompak Indah agarahian aja sawah Di malapaat kedape anak Oi nana indah Matang lai paat Bali alalayoi Tolong dikandek Mila gak sanabu pesan dari mak bebe. Oirien saulang Oi karimu kalau daun indah de capu karibu karibu nakapitala kamalasari adi lampai karibu jiwo melakito tukar manara kayu jati kayu ditara untuk aparan edepelo Oi mak pepera ngakanami Dek kasihan badorongan Wai balai pantang suri tabu jolalu tabalintang patang tibo di mato di pician tibo di padu di kapikan baik tutek dalam hati taga dekan mati Di papanjang jual lah kalagu naniko dari mak pepe ba naik jual lah hama intar ko agak sana bulan. Kalau di danga-danga mandanga kukok dari urang kayu tanam ko iyo 3 bulan tang yang jual di talingo mak pepe baru. Cuman kalau kama ike baalah kamanya bu iyo kumila mila sarang hari mana di kabe urang ba itu mana pesan dari mak pepe di papanjang.
Pak Pari sakit pinggang. Kayaknya berdiri ikut terus. Lobby le dari Yunan jalan ini. Sajak bagai kasih sayang payah mali kenalan desuli kita batang kapau pe ati taraga demak pepe tolong pahami manakan biarlah sakare pantun orang kayu tanah dulu bapasan nyinyik balai syarat ko jaya na Indo semelampung kalau model itu pantun mila biarlah tipak dia ayah ikhlas biarlah suri lah ayah salangkah leba itu kan apa sadari ayah kawakai orang kayu tanah di pembaca oh edin ayah ada ngakanami ada bau bapiki asamo surang mangkonyo kade kadi jalin sababa ala dek baitu buah mati sasako tibo mungkin lapai akan maura antako api dipapanjang dek Putrawati nayaklah orang kayu tanahku didanga-danga iyo lah suah bana rancak bana kukuaknya cuman kalau bisa tolong pantunnya pasti yang dia kepisau pasang dari Putrawati iya nak bisa lah kayak di Rabahan Warit saulangan untuk pisau dibawa ke tukang apa di toko ate landasan dipanggang ke baru api bulia basi menjadi lunak bunyi toko cando gurinam tagala basi nak basawa pisau sudah ulu mananti saurang baukia batang padi rancak bana untuk pamenan kama babiru baputra bawa nanakan de putra bangku dan makanan ada oi kok jadikan bakaran tau pita roden tolong kanan oi kok jadi ayah di sini nampe di sana adi minumi nyampang ko ado berwana masa nambe diambi atuan makan koran cak lagi kain dagang tuang nambe diambi adi sarwani nyampang udah mukedo jani denena nila amarila kan tangguang lagu sulam
Saketik saja Jawa dari Ruska Bakiumi ya. Putra Bante kan iko juga. Bante. Iya putra. Yo lah nih kalau model itu pantun nih yo ndak jadi malah awak pe mana tahu siko aja lah nih. Itu mana pasal dari Darus. Di Papanjang. De putra bakti dan amal muda Sairang bana de putra baktam rancak muda tetapi si rapi lagi oh la la dapat baru Ucapan selamat bergurau dari Dayen Sultan Palembang Sarato Daji Nono kabakeh mama nanado kasadonyo yola mama dek la panjang pulo kalagu niko dek lagu panaragaan kita alam banyak pulo sejak tadi kandak dari mak datuk paling tua alam pagurau dari Singgalang tolong tikam dek Rani dulu tukar salongnya nan bujang iko ke lagunya Ambon Pagi. Bersama sesudah itu Kamama Kayu Saratojo Tanjung Bali. Manandahulu gitu loh.